kamata ʻaki e ngāue ʻi he efiafi ni, ʻa e tohi Sāpate. Ko e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻa ia ʻoku tō fakalaumālie ʻiate kimoutoua ʻe kakai angatonu ʻi he hopo ʻa e ʻEiki ke fakamālohi mo fakafiemālie ki honau laumālie. Sione 6:54, mo e 56 ʻo e veesi. Ko ia ʻoku ne kai hoku sino mo inu hoku toto, ʻoku ʻiate ia ʻa e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. He ko hoku sino ko e meʻakai moʻoni, pea ko hoku toto ko e inu moʻoni. Ko ia ʻoku kai hoku sino mo inu hoku toto, ʻoku nofo ia ʻiate au, mo au ʻiate ia. 1 Kolinitō 12 ʻi he vahe 16 ʻo e veesi. Ko e ipu ʻo e tāpuaki ʻa ia ʻoku mau tāpuakiʻi, ʻikai ko e feohiʻanga ia ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi? Ko e mā ʻoku mau tofitofi, ʻikai ko e feohiʻanga ia ʻi he sino ʻo Kalaisi? Ko e hā ʻoku totonu ai ke tau faʻa fai maʻu pē ʻa e ʻohomohe ʻa e ʻEiki? Ko hono ʻuluaki, fai eni ʻi he fakamanatu kiate au. Luke 22 ʻo e vahe, 19 ʻo e veesi. Ko hono ua, ke fakahā ʻetau tokanga moʻoni kia Kalaisi mo hono kolosi, pea ke fakahā ʻoku tau fāki pē ki heʻene pekia, ko e totongi pē ia ʻi heʻetau angahala, pea ko hotau ʻamanaki leleiʻanga pē ia ki he fakamoʻui. Ko hono tolu, ke fakahā ʻetau ʻofa mo ʻetau fakafetaʻi kiate ia, pea ke tau fiemālie ʻi he feohi mo e ʻOtua mo hotau kāingalotu ʻi he fakamanatu ki he pekia ʻa Kalaisi. Fakaʻosi mai ē, ko e hā ʻoku totonu ke fai ʻe kinautolu ʻoku haʻu ki he ʻohomohe ʻa e ʻEiki? ʻOku totonu ke nau ʻahiʻahiʻi ʻa kinautolu ke ʻilo ʻoku nau fakatomala moʻoni ʻi heʻenau ngaahi angahala muʻa, pea kuo maʻu honau loto ke nau moʻui ʻi he moʻui foʻou pē, ʻoku nau maʻu ʻa e tui moʻui ʻi he angaʻofa ʻa e ʻOtua ʻia Kalaisi, pea ʻoku ʻiate kinautolu ʻa e manatu fakafetaʻi ki heʻene pekia, pea ʻoku nau moʻui angaʻofa ki he kakai kotoa pē. 1 Kolinitō 11 ʻo e vahe, 28 ʻo e veesi. Ka ʻoku lelei ke ʻahiʻahiʻi ʻa e tangata, pea ke pehē pē ʻene kai ʻi he mā mo inu ʻi he ipu. Mālō. Toki hoko atu ki he vahe 8, ʻi he taʻu 10 pē ko ia ʻi he fai tau lahi. Tau fakaʻosi ke lea ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngaahi tāpuaki, ʻi he siasi, ʻo taʻehili ki he fai ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau hiva vihiʻi ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻEiki. Tōmita 168. 410, Tōmita 168. Pea tau fakafetaʻi mai ki he ʻEiki, ʻe Sāpate lelei, he ko e tuʻutuʻuni ʻo fakaikiikiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Ko e 410, Tōmita 168, hiva, ko hotau ʻOtua. Pea tau fakafetaʻi mai ki he ʻEiki, ʻe Sāpate lelei, ko e tuʻutuʻuni ʻo fakaikiikiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. ʻOtua ʻa e ʻOtua pea ʻafio ia ʻi ho ʻafioʻanga. ʻE hanga ʻo mau mata ki he kelekele ʻo ʻoatu e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ko e laʻi muʻa ʻo e pongipongi ni, ʻa e kei fakalaumālie lelei ʻa e fale ʻo e Tama Pilinisi Kalou. ʻE Kalou Tupoutoʻa, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalou ni. Mau fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e Taʻahine Pilinisesi. Mālō te mālō ʻofa ʻa e ʻEiki. Mau ki he pongipongi ni, ʻa e feitaulalo ʻa hoʻo ʻAfio hangē ko ia ʻoku ke hanga ʻo tāpuakiʻi ʻaki e ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pea mo honau ʻeikianga, ʻiate kinautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Koloa ki he fale ʻo Tupou, ʻo tāpuaki ko e koloa ʻa Tonga. Mau fakafetaʻi mo fakamālō atu. Mālō ʻaupito, mālō pē Sēpeti mo e poupou. Mālō pē kātoa, fatongia pē mo e lakanga, laumālie ki he Tangataʻeiki Sēpeti mālōlō. Mālō pē ʻa e pule feohiʻanga, mālōlō, mālō pē Sānila. ʻE Uatau, Tēvita mo e kau vāhenga. Mālō, mālō Sekelitali ʻo e Vahaʻa Puleʻanga. Sekelitali ʻo e Vahaʻafonua. Kau ngāue ʻo e ʻōfisi, kau faifekau Vahaʻafonua mo honau ngaahi fāmili. ʻOfa ʻa e ʻOtua, mālō pē Talēkita kau ʻInisipēkita. Sēmisi Pēkita. Fale kau setuata. Ua Kavea, Fatongia pea mo e Laka, foaki ʻe he ʻEiki ke mau filifilia. Lieti Kauluale Seli, Malumalu Lesi Kaufineʻi, Tuʻi Mālōlō. ʻEiki ʻo e Moʻunga mo e Koukou, Malumalu pē ʻa e Fangufangua, Malumalu Lesi Kaufineʻi, Tuʻi. Kinautolu naʻa nau sea he kātoanga ʻaneafi, mālō e ʻEiki. ʻAlofa kia Seikuvakalangi, Heka Taimani, malumalu pē ʻa e kau fakafofonga he siasi mo e māfana. ʻI he tuku atu ʻenau feilaulau fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Malumalu ʻaupito, malu pē siʻi ngaahi hoa kau faifekau mo e kau ngāue. Malu pē siʻi kau mātuʻa mo siʻi kau mātuʻa, Tuʻi kau mātuʻa, siʻi kau faifekau ʻi he ngaahi kolo. ʻO malu mo tāpuaki siʻi kau setuata, ʻa mo kau ngāue, Mālō mo e liʻaki fakalāngilangi, mālō foaki ʻa e ʻEiki. ʻI hono fale, mālō pē tangata mo e fale, mālō pē koula, mālō fale, mālō kau malanga, mālō kau anganofo, mālō pē hono tamai ʻo e ʻEiki Fuataʻa Misia. Mālō pē kau leo, mālō Saione Solo, mālō fānau, mālō kau pē, mālō kau komini. Foaki, ka ke foaki kelesi, ka ʻi ai ha meʻa moʻua. Mālō pē ka ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō pē vahe fonua. Mālō pē mo e kau mamahi. Kinautolu naʻe fai e ngaahi fakaʻapaʻapa ʻi he fakamanatu ʻo e manatu mahuʻinga. Kinautolu kuo mole, mau fakafetaʻi mālō foaki. Mau fakafetaʻi mālō ʻaupito ʻoku mālō pē ʻo mohe pulotonga ʻapi. Ui toni ngā ma Christchurch, mālō ʻa e Tonga kuo pē. Ngaahi lelei mo e mesi. Mālō ʻaupito ʻoku kei mālō mau fonua masiva. Kei lako e fielelei pea ki Utuʻahono. Mālō Utuʻaho, ʻAlo. Pea mo honau fale, mālō ʻoku mālō pē tama tuʻi hake. ʻEiki nōpele fonua, mālō pē tama palēmia. ʻEiki ngāue ʻo e puleʻanga. Fakafetaʻi mālō ʻaupito ʻoku mālō siʻi kau taki lotu. Kau lelei lotu, lotu kātoanga. ʻA e kuonga mo e tuʻutuʻuni mo e angi, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, mālō pē ʻa e fale, mālō pē talēkita pule, sekelitali lahi kau mai pule ʻo Tonga ʻEiki. Siʻi kau pule kotoa pē, kuo mau fanongo ki he ngaahi mo langa ngāue. Ko ʻemau fekauʻaki ʻi he fakamalumalu ʻi ho Laumālie. ʻE fakamolemole ʻa mau masiva. Ke hanga fakamaau, fakamālohi kimautolu, tuʻutuʻuni mo e angi, ʻi he kaveinga ki ai ʻa e ʻofa ʻa e mātuʻa. Mālō ʻaupito, mālō pē siʻi ngaahi vahe fonua kae ʻumaʻā e kāinga lotu kotoa pē. Mālō honi, mo hono ngāueʻanga, kau ngāue pē. ʻI he taulalo mo tatu tolo finangalo ʻo hoʻo ʻAfio, ka tali lotu. ʻIa Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. Mālō ʻaupito Vāsilini. ʻOku lau pē mei he 18 ʻo e veesi ki he 24. Sēnesi 14, veesi 18, ki he ʻosi ʻa e vahe. ʻA ia ʻoku pehē, Pea ʻomi ʻe Melekisēteki ko e tuʻi ʻo Sēlemi ʻa e mā mo e uaine. He ko e taulaʻeiki ia ʻo e ʻOtua Fungani Māʻolunga. Naʻa ne tāpuaki ia ʻo pehē, Ko e monūʻia ʻa ʻĒpalama ʻi he ʻOtua Fungani Māʻolunga, ʻa ia kuo ʻoʻona ʻa e langi mo māmani. Ke monūʻia ʻa e ʻOtua Fungani Māʻolunga, ʻa ia kuo ne tuku hono ngaahi fili ʻi ho nima. Pea ne tukuhau kiate ia ʻi he meʻa kotoa pē, pea pehē ʻe he tuʻi ʻo Sōtoma kia ʻĒpalama, Tuku mai kiate au ʻa e kakai, pea ke toʻo maʻau ʻa e ngaahi meʻa. Pea talaange ʻe ʻĒpalama ki he tuʻi ʻo Sōtoma, Hiki hoku nima kia Sihova, ko e ʻOtua Fungani Māʻolunga, ʻoku ʻoʻona ʻa e langi mo māmani. Koeʻuhi ʻe ʻikai te u toʻo ha loufilo pe ha nonoʻo ʻo toku vaʻe. Telia naʻa ke pehē ʻe koe, ʻOku ke fakakoloa ʻa ʻĒpalama. Ka ko e kai ʻe he kau talavou, mo e ʻinasi ki he kau tangata, ʻa ʻAneli, mo ʻEsikoli, mo Mami, ʻoku ke nau toʻo honau ʻinasi ʻo e tangata. Hallelujah. ʻIpiseli ki he Hepelū, ko e 7 e vahe, 7 e vahe, ʻuluaki ki he vahe ko eni. Te u lau pē mei he veesi 1 ki hono 4, ʻa ia ʻoku pehē: He ko e Melekisēteki, ko e tuʻi ʻo Salema, ko e taulaʻeiki ʻo e ʻOtua Fungani Māʻolunga, ʻa ia ʻoku fakafetaulaki kia ʻĒpalahame ʻi heʻene liliu mai mei he tāmateʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea ne tāpuakiʻi ia. ʻA ia ne ʻatu ki ai foki ʻe ʻĒpalahame hono hongofulu ʻo e vahe ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻuluaki ʻuhinga ʻo hono hingoa, ko e Tuʻi ʻo e Māʻoniʻoni. Ko e tuʻi ʻo Salema, ʻa ia ko e Tuʻi ʻo e Fiemālie. Taʻe haʻane tamai, taʻe haʻane faʻē, hano hohoko, kuo ʻikai ha kamataʻanga ʻo hono ngaahi ʻaho, pe ha ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. ʻOku tatau mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea nofo ko e taulaʻeiki ʻo lauikuonga. Ko eni, tokanga ki hono lahi ʻo e tangata ko ia, ʻa ia naʻe ʻatu ki ai ʻe he muʻaki tamai ko ʻĒpalahame hono hongofulu ʻo e vahe ʻo e koloa ʻi he vete. Ko e tangai, lēsoni. Ko e 435. Ko e mita lōloa. Ko e ngāue totonu ke fai ʻe kitautolu ke ʻatu ai lōloa ki he ʻOtua taupotu. Ko e meʻa 435. Mita lōloa. Ko e ngāue totonu ke fai ʻe kitautolu ke ʻatu ai lōloa ki he ʻOtua taupotu. ʻOku hā ia ʻi he ʻuluaki lēsoni, Sēnesi 14. Ko e 18 ʻo e veesi. Sēnesi vahe 14, ko e 18 ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē: Pea ʻange ʻe Melekisēteki ko e tuʻi ʻo Sēlemi ʻa e mā mo e uaine. Ko e taulaʻeiki ia ʻo e ʻOtua Fungani Māʻolunga. Pea naʻa ne tāpuaki ia ʻo pehē, Monūʻia ʻa ʻĒpalama ʻi he ʻOtua Fungani Māʻolunga, ʻa ia kuo ʻoʻona ʻa e langi mo māmani. ʻO e tangata ni. ʻIkai ke fai ha taupotu. ʻO e mātuʻaki ʻakasia ʻo e ʻOtua, pea mo e kolokola, pea mo e kupu mānavaʻi, pea mo e tangata, ke ʻAlo Māʻoniʻoni Māʻoniʻoni, hono maama mai. ʻOku pehē ko e hono sino hā mai ʻo e siasi. ʻOku tulou atu ki he Taʻahine Pilinisesi, ʻi he fale ʻo e Tama Pilinisi Kalauni, pea pehē ki he Taʻahine Pilinisesi Kalauni, ʻoku mātuʻaki fakakoloa ʻaupito ʻa e meʻa mai ʻa e Taʻahine Pilinisesi, ʻoku fiefia ʻaupito. Pea hangē pē ko au, ʻoku nau kei meʻa pehē, ko e tala fakamuimui taha ʻe toki fai ua ki he ʻaho 13. ʻOku fiefia he, ʻoku fiefia kotoa he ʻo meʻa mai ʻa e Pilinisesi. ʻOku mahuʻinga ange loto ʻa e tamai pehē, ʻe tamai pehē. ʻO ʻoatu ia ki he tama ko e mahuʻinga ko e ʻOtua. ʻI honau laumālie mo honau loto, mo e tokonaki ʻa ʻEne ʻAfio, koeʻuhi pē ko e kahaʻu. Fakafetaʻi. Tulou atu kia Sēpeti, mo Kātoa, mo Pule, pea ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Kuo ʻi ai pē tangataʻeiki. Kuo ʻalu pē ʻa e Pule Feohiʻanga, pea ki he mālōlō ki he kau vāhenga. Kau faifekau, Militani Fakapuleʻanga, kau Militani mo e kau faifekau, mālō tōʻonga, mālō ngāue. Kau ʻinisipēkita, kau ʻinisipēkita ngaahi fale, kau setuata, pehē ki he siʻi Kapineti Pule. ʻO mou mai fatongia. Mālō pē ʻa e siʻi ngaahi hoa kau faifekau, pehē ki he mātuʻa. Kau tuʻa kau faifekau, ʻo e ngaahi kolo, pea mo e kau setuata mo e siasi. Ko e foʻi veesi ʻoku, ko e foki mai ia ʻa ʻĒpalahame. Hili ia ʻene tauʻi ʻa e puleʻanga ʻe fā. Pea mo ʻene foki mai kuo ikuna, vete mo ia mo e kau pōpula, mo e puleʻanga ʻe nima makehe. Pea fakafetaulaki atu ai siana ko eni ko Melekisēteki. Ko ʻene ʻuluaki ʻasi. ʻOku ʻasi ai ko e taulaʻeiki, ko e fungani māʻolunga, pea ko e tuʻi ʻo Sālema, ko e tuʻi ʻo e fiemālie, ko e meʻa pē hā. Kae ʻalu ko e talanoa, kuo hiki ʻe he Saame, kuo fuakava ʻa Sihova ʻi hono toʻomataʻu, he ʻikai ke toe liliu ia. Te ke ʻi he taulaʻeiki faka-Melekisēteki ʻo lau ʻi ko Sio ia ko e foʻi Titanic taʻengata. Pea ʻi he ua lēsoni ʻo Hepelū, talamai tokanga ʻa lahi ʻaupito ki he tangata ko ia. Pea ko e sio tui kia Sīsū. Sai, ko e talanoa mahino. Hangē ko e tefito pē, mālōlō pē, ʻoku tau maʻu pē pongipongi ni ka kuo ongosia. ʻIkai ha meʻa ke holoholoʻi ʻaki e ongosia ʻa e siasi ʻoku ʻikai. Ko e folofola pē, pea mo e ongoongolelei ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻene fetaulaki, momo atu tama Sōtoma. Ko e fetaulaki ko ʻEpalahame. Ko Saina, ko Papilone, ʻAsīlia, ʻElame, ko ʻIlaki mo ʻIlani. ʻIlaki mo ʻIlani, ko ʻAilani, ē? Ko e fā ko ia. ʻOku nau tuʻu kinautolu ʻo fakahahake. Pea ko e taupotu atu ia ki he vaitafe ʻIufaletesi mo Taikilisi. Pea fakahihifo eni ki ai ki he kāinga ko eni. Naʻa tui, naʻe tupulaki ʻaupito pē ʻa e fononga ʻa ʻEpalahame pea mo Lote. Pea talaange leva ʻe ʻEpalahame, ʻalu ʻo fili, ko e tokolahi ʻa fale. Ko e ʻuhinga pē ko e meʻa fakatamaki, ʻa kāinga. Pea tamasiʻi fakaʻatuʻi moʻoni ʻa ʻEpalahame. ʻAlu ʻo fili. Ko e tuʻu ko ia ʻa Lote ʻo sio ʻi Sōtoma. ʻOku fakamatalaʻi leva he tohi naʻa tau malanga ʻi he palataisi, ʻi he ngoue tapu. Ka pehē leva hono fakamatalaʻi ʻo e sio ko ē ʻa Lote. Naʻe sio ia ʻo hangē ko e ngoue tapu ʻa e ʻOtua, ka fili ia ʻa Sōtoma. Pea siʻi mavahe mai ʻa ʻEpalahame ʻo te tala ki ha meʻa ʻi te fakatapuaki. Pea ʻoku ʻi ai ʻa Sōtoma, ko Komola, ko Soa, ko e ua. Kuo nau fiu he tukuhau ki he ngaahi vahefonua ko ē. Pea ʻoku taki ai e tuʻi, Ketileoma. ʻOsi e taʻu ʻe 12, mo tukuhau ai pē foʻi nima ko ē, ʻi he taki ʻi he hahake. Pea kuo nau fakakaukau leva, ʻoku ke nau angatuʻu. Pea maleʻi mai leva e foʻi puleʻanga ko ia ʻe fā. Fakataha, fakakātoa, ʻo taaʻi kātoa e foʻi nima ko ē. ʻA eni fakahihifo. ʻO tataki kinautolu, ʻave ai ʻa Lote, ē? ʻAve ai ʻa Lote. Pea ko hono tala atu kia ʻEpalahame, ʻoku ʻikai ko e tokoua. ʻI hono ʻave, hono taki pōpula. ʻOku ʻi ai e Tohi Tapu ʻo fakaʻata ʻa ʻEpalahame, ko e fuʻu helo ʻa ʻEpalahame. Ko eni kiʻi tokolahi, ko e 318 pē, ka ko e puleʻanga ko ē ʻe fā. Kapau te ne vahe fā ʻene kiʻi matakali, ʻe toko 70 ki he foʻi puleʻanga ʻe taha. ʻOku ʻi ai e foʻi talanoa fakamahino ʻo ʻEpalahame, ko e helo ʻa ʻEpalahame. ʻIkai ke fiefia, ʻikai ke fiefia. Pea ʻalu maʻu e kau tama ʻo ofi Tāmasikusi, ko e kolomuʻa ʻo Sīlia. Pea ʻomai leva kātoa, kātoa e leteka kuo ʻosi. Pea ʻi fakapēkē ʻa e tuʻi ko ē, pea haʻu. Pea ne haʻu ko ia, ʻoku kei nofo pē ʻi Māmile. ʻA e foʻi feituʻu ʻi he vahe 18, sio vahe 14. Vahe 18, hāʻele mai ai e toko tolu ke fakakāinga Sōtoma. Pea tō e tāpuaki ʻo Sela. Pea ʻAisake. Pea foki mai ko ena ʻa ʻEpalahame, taulaki atu kia Melekisēteki. Monūʻia ʻa e ʻOtua he langi mo māmani. Monūʻia ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo tuku ho ngaahi fili ki ho nima. Ko e meʻa pē fiemaʻu ke tau ʻai hake. Holoholo loʻimata. Te u lea ki he tau ko ikuna. Ua, ʻa e tāpuaki ʻene tō, tolu, fā, tau akonaki. Ko e tau kuo ikuna. Mālō e ngāue. ʻI he lotu, ko e tau, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Toki hanga ʻe ʻi Hepelū ʻo fakamatalaʻi ʻa e Melekiseteki. ʻIa vea hono ngaahi lea, ka fakamatalaʻi he ngaahi tohi, teʻeki ke aʻu he vahe 15, ʻene siʻi ʻalu ʻo fakanonoa ʻo tala, ko e hā e fetuʻu, ko e hā ʻene fakahala ko e hā. Fakamohe, kae fai e kovinānite, feilaulau. Kae hāʻele mai ko e ʻOtua taha. Ko e tuhu ia, feilaulau ʻa e ʻOtua. Ko e taha pē ʻiate ia pē. ʻI he kahaʻu, ʻi he hako ʻEpalahame. Ko e tau kuo ikuna. Talaange ʻe Melekiseteki. ʻOku ʻasi he tohi taha ʻāngelo naʻa na fetaulaki. Ko e ui he vahe 12, ʻo fononga mai ʻo haʻu ia ki Kēnani, pea ko ʻene ʻeke ʻe he ʻāngelo. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke ʻi heni? Ko e folofola ʻa e ʻOtua ke faʻa mai ki ai. ʻIo, ko e haʻu ko e meʻa ʻoku tau lolotonga koe. Teʻeki ai ke fai e kovinānite, ʻe lau e hako kiate koe ʻo tuku mai ta nima. Ka pehē ko e tali mai ko Melekiseteki. Ko e tokotaha, kimuʻa ʻo hangē ko e lau ʻa Sione, kimuʻa noa pē naʻe ʻi ai ʻa e folofola. The pre-incarnation of Jesus. Mahino. Pē! Ko e talanoa ia ʻāngelo. Ka ko ia ko e ikuna ʻa e tangata, tala me tau ʻi he angahala ʻa e kamataʻanga, mo e nofo pē ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua ʻi he tangata. ʻE fēfē ʻa ʻene fai ha ngāue koeʻuhi ke fakafoki e tangata? Haʻu ʻo tuʻu leva ia, pea mo hono, ko e tāpuaki, ko e tāpuaki ki he ʻOtua ʻo e langi mo māmani, ē? The sovereignty of Lord, of God, ē? Absolute sovereignty. Meʻa fiemaʻu ke tekeʻi ki ai kitautolu ʻe he tohi. ʻOku ʻikai ko e ngataʻanga, ʻoku ʻikai ko e kato, ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku maʻu. Ko e ʻOtua ʻo ʻEpalahame ʻoku ʻaʻana langi mo māmani. ʻOku ou fiemaʻu ke haʻu ki he Sēnesi 22, 14, 18, foaki tama. Ko e aʻu ki he 21, ʻoku talaange. Fakatātā taku siʻi ʻanga ʻIsimeli. ʻE aʻu ki he 22, ʻoku talamai, ʻanga taku siʻi ʻo Tānite. ʻE anga e folofola taki kitautolu pe ʻe fēfē ʻa e anga fakatupulekina ʻetau tui mo falala moʻui ʻi he ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻoku mālie ia. ʻIo, ko e tama talaʻofa. Pea sio ʻa Sela, ʻoku fehālaaki ʻa Hekala mo e, pea fekau ʻo Hekala. Pea faingataʻa ʻa Hekala, talaange ʻe he ʻOtua, fanongo ki he fineʻeiki. ʻAlu. ʻE ʻalu ʻo tokosiʻi e loku tokotaha ʻa e tamasiʻi, toe pehē atu ia. Mai hono sio feilaulau kiate au. ʻI he vahe 22 veesi 10 ʻoku pehē ai, ko e tangata. Ko e feilaulau ko ē, pea ʻi he hiki ʻe ʻĒpalahame hono nima ke tangata ia fua. Vavai fakakaukau, ke fakatupulekina ʻa e fakamanavahē, ʻa e mate fakafoha, he fakapoongi. Feilaulau tutu, fakamatala Levitiko, ʻomai e lami puke he ʻulu, tangata, fakafofonga, e mate ʻa e lami, mate e toki. ʻOku pehē, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ʻi he angahala. Ka ko e neongo ko ē ke toʻo e fuʻu hele, tangata ko ē, ke toʻo e fuʻu hele feilaulau. Ka ʻomai leva e tangata mei he feilaulau ko ē ʻoku fai ko ē he kau Senitaile, feilaulau tangata. Ke fakamanavahē ʻia ʻĒpalahame ʻi hono loto ʻe moʻoni ai. Ne ala pē ʻene fuʻu hele. He ʻikai ke fukaʻi ia, ko ʻenau meʻa, ko e ʻai. Kiʻi meʻa lekaleka pē, kapau ʻe fakamanatu atu. Naʻe talaange ʻe ʻAisake kia ʻĪsoa, ʻalu mai ki he meʻatokoni, tatau mo ʻeku fakaʻamu, mo hoku nervous, ē? Mai ki he meʻa haʻu fakatatau ki hoku laumālie. ʻAsi ia, ʻa e meʻa. So nervous. Ko e taimi naʻe hiki ai e hele ke ʻalu. ʻOsi mahino. Ko e ngaahi feilaulau, hili ki he fefie, pea ko ʻAisake ki ʻolunga. ʻOsi mavahe e laumālie ʻo ʻAisake. ʻOsi mate. ʻA ia ko e talanoa ʻo e feilaulau. Pea kuo hoko mai. Meʻa ʻo e talama. Matoʻa. Tafu e meʻa. Folofola. Meʻa ʻo e tafu. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ke fakaloloto ʻetau tui. Ko e ʻuhinga. Ko e ʻOtua he langi ko Moana. Pea sio ange ki he meʻa ʻe fai ʻi he taimi. Taimi naʻe ʻohifo ai ʻa ʻAisake. Foki mai Moana, pea ʻAisake. ʻE ʻOtua. Naʻa ku mate ko ē ko moʻu. Fēfē ko moʻu. Monūʻia ʻe ʻOtua. Maʻana moʻui, maʻana mate, meʻa ko e langi mo māmani. Fito ia. Mālō ia. Fakamoʻoni. Kau mate, kau pekia ʻa e fai mo ia. Tau te mo, ka tau fai mo. Hulu! He ko e ʻOtua, ko e mate. ʻO mālō, mālō, tau te ia. Kae ʻalu tau pā, ʻo fai, fakapaki, haki, fakamokomoko, ʻi he kai tau pā. Ko mou sio pē ki he meʻa pē, ʻa tā na kita ia fai meʻa mau. Ko e ka tuku atu ke ti ʻa kita ia. ʻO, mālō, ʻo pene pa tau kita. ʻO ki ma no pē. Ka ko e ngāue ia. Tuku e siasi, ʻi he ʻOtua, langi mo māmani, pea ko ʻana meʻa, ʻa e moʻui mo e mate. ʻIlo leva ai, ʻa e moʻui toʻutupu mei he mate, ʻa e ʻosi kamata ko ia, ʻe ʻĒpalahame mo ʻAisake. ʻĒmeni. Ko e fā, ko e fā mei he monū. Ko hotau ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻe mavava ʻa māmani, he ko ʻene tui, fā, tolu, fā, mei he tau tolu. Hotau ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ke mau malamalama ʻi he Faleʻi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ngāue tāpuaki ʻiate kimautolu mo e siasi, ʻo hiva ʻo na hili ka pete ke taʻengata. ʻĒmeni. ʻIo. Ki tāmateʻi atu pē, kae toe moʻui atu ʻo hiva. Fakamālō, ʻAle, ʻio.